Kapal ngisi bahan bakarnya gimana sih? Kepikiran gak sih kalau kapal kehabisan bahan bakar di tengah laut, gimana nasibnya? Ternyata bisa loh ngisi minyak di tengah laut dengan metode ship to sea. Proses ini melibatkan dua kapal yang berdampingan di laut untuk melakukan transfer bahan bakar. Turbion sebagai penyedia bahan bakar akan memompa bahan bakar ke kapal penerima melalui pipa khusus yang terhubung antara keduanya. Proses STS ini membutuhkan koordinasi yang tepat, peralatan yang sesuai, dan kepatuhan terhadap standar keselamatan yang ketat untuk memastikan bahwa bahan bakar tersalurkan dengan akurat, sehingga tidak terjadi kebocoran atau risiko kecelakaan lainnya.